Lenga jo anu kute. Aga? Kunci bosi. Hah? Kunci bosi. Kenroi? Kute. Ko bagasinna ya. Tau apa jo manre goceng ah? Iya, iya, iya. Kucing. Cappu maneng jaga ngi laleng e. Namora cappu maneng tu. Maliwaseng ladde apa kana ai. Maliwaseng, maliwaseng. Engka irengnge de to nengka namanre we. Na de metto na mo jampangi panre tu remmu tu. Na nyawa iya tu. Engka gadimu. Magasi. Telo pale kore. Dikusi. Apa wau lutta we? Ai kuna malikku we. Astagfirullah, ndak apa-apa jaki, Dek? Iye, ndak apa-apa ji, Bu. Tabe, Bu, de namanre renna. Iya, Dek, lain kali hati-hati ki, jangan ki lupa kasih makan renta karena nyawa. Stop mi, Bu. Sudah mi tadi kubilang itu. Ngerang-ngerang ro, panre-panre ro remmu. Oke, baik. Apa pale dijual di situ, Bu? Oh, di sini jual nasi kuning Carlota. Menu lauknya itu ada ayam, ada ikan, ada cakalang suwir, ada paru, dan juga ada daging sapi. Dan yang utama yang spesial itu ada sambal Carlotanya. Takaburna pale dua, Budi, iyaro paling malunrae. Mau dibungkus atau makan di sini? Makan di meja, Bu. Wah, lunra pa goceng di. Wah, dolo kenapa ki di? Manu, mi, wah, engka lo ladanna makanja e. Goceng tu. Ke goceng. Ah, sini pegau koro. Harus mau pegau kotu. Panre jerengnge, tapi de name manre. Pantas cappu maneng kau itu bolai. Masalah das dia tu. Sempat mau ki dibungkuskan, Dek, atau lewat kurir? Nah, makanja iyanro itu, narasa nanrena. Iya, tapi ayana tuli mabbicara, pamanre ko, pamali. HP, Bu. Tabe deh, robek uangta. Bukan uangku itu, Bu. Bagaimana kalau cuci piring maka saja, Bu? Ai, jangan mi deh, terlalu sering napake orang itu. Jadi? Sini deh. Gara-gara motoromu iye we. Nulle alena simanre ro due sipolo. Aga ko makko iye, panre ni ladang. Aga ni ligorongi, tette ni ola. Habiskan maki cepat, diam maki pada bicara. Ande katenni guncingnge. De wanri ladangnge.